azumjida kusila kuvale sokaphi yawo azumjida yabo khanda siva manje hayi man khona iway ma example njam socisha mfowethu ngubetha lethuthi twaka betha so fula so like bethe apha yazophuma so imbotyi yami yabo ndikhuphe ngokwami naso anyisa meke kume itsotsi ezi4 endleleni isiqwayile yokuqala imi nam straight so ibethe twaka kanti so mosman deyibetha ibetha it's like kophoze islama sami ithula umjidelo lapha eback bethe sifubini glikiti zaqala ngami etsotsi yabo khazi vuna bethe sifubini yabo khalakli yabo yaphuma so yabetha kuma yabetha kumjida wawo so yasoleka la tsotsi soleka la tsotsi on the scene yabo. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube Zabanya Bandu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Usakala nganeno angabafuna ukuphoswa ilento usikuphathela kuhle kodwa ngena. Okay mocha bafowethu another episode mchana nikhumbule nizahleli no live apha kulomzi we New Wave podcast nikhumbule ke bafowethu kuthiwa inspirational educational conversational sisonke ke majida ipolasi khumbule ndingulazo kangani umqadi uncane ujolo umphako omqengeba mchana ngapha ledi free bafowethu niyeke lo kodwa ke andiyami nedwa ndiphethe inja yami my producer Kadenza pha emaqhoshe empizo ucofa izinto kahle ba kodwa ke apha students am khona nendoda engu Echo kanjani ku grand out yami grand mfowethu wena ku grand my nigga man imfethu mani kwamkele kuqala apha endlini eno wave yanithola wena mfowethu out yami khanithathe man ba ubani uEcho uyanithola kanjani esuka phi khulela phi ekhula njani apha until uzofika kule ndawo kuyo wena manje yeah bicha show out yami okay ndikhulele east mina benyanga east ezweyitsha akazibaye khulele phansi alole phala khulela pha geleze ehlengisa kaphuma edlaja ka Olidi ethamo yabo abangasemani ibheka super churches yabo ndawo hlala pha wonku ne Olidi yabo bareda laluka napha yabo ndakhula napha ndawo hlala yabo eDelft ke manje yabo ngokuhlala eDelft ngo uhlala eDelft okay out yami khanithathe man pha ngelaxesha kokwenu ngexesha nisebancane nikhule njani ukhula nobani siblings yonke la we Olidi time kwenzeka ntoni khanithathe pha edladlini okay Rotman yami nje mani wemfowethu ndikhule nge-single parent yawo ngikhulele edladlini kwi-family house yawo gwela amamedi pha kumedladlini yawo gwela amamedi odwa amajita mayitri alesemeji yamara yabo bare yabo abantu abadala bebengamamedi okay yawo khulela kwi-family house enyanga east yawo okay ngikhule kanje bari ngikhule ndi-out eGrand yawo ndifunda apha eThlone yabo eNoma Road yabo out eGrand okay yabo cha kukhula kongoku yawo dibana nabantu apha phandle mari imfundiso yasedladleni iBigrand yona iBigrand yawo ibi time xesha ukhula okay time ibimisa apha eculture time yabo imisa apha eculture yabo no Olidi nami ke yabe isikhathini apha eSite yabo okay hayi manje bahlukana yabo time ayezweni okay mari ikhona ibrother ihlala pha ngase police station yabo mari time isezweni ngokuhlala noOlidi wayo pha oh okay so wena ukhula time ixesha elininzi ngekho time yabo so ngoku ezinye izinto ezingilidishileyo kule ndlela bendikuwe bengokho umuntu emasithi hata man uphuma so yabo okay ndakubamba so khanithathe ke mayineti mosa uthiyami ubuya out ifike ngena ki life icrime waspina wayenza iway wabuya waguquka esikhathini kanifake ke ngokuyiqalaphi yonke le way uzibone sosigebenga yo Rotman yami okay qala sule we dimise east ne khona enye cousin yami khayisa khulu thabacisho mshitong sure uathi yawo khona nakhawuna amajita na yabo bathatha phansi abantu apha yabo kazibaya so ngiqala phana manje ngithatha abantu phansi cha yaziwa lewe idladlini ngithatha abantu phansi Pelem endleleni hayi Pelem yabo qala kanje ya cha ubabona bancanca itrache yami yabo nekamjita so impitshi zakhe zisipanisa mna naye umjita
yabo. Yiba le track yakhe ivela njani phi uyiveze iphi sebeyazi ba une track wena uyiqale njani bese sizokubona ngoba uyinje ne track sizokwazi ukurecruiter sikuzise esikhaleni. Okay, isikhathi zephele esigani yabo. Okay, Isikhathi zephele esigani yabo. Benikwazi ukuma mina zinto yabo, it's like onke ama-cheat yabo unbeked chisane ngegani ngikhupha yabo ndilande so yabo like the verse yabo ayandetha onke yabo ndiyiva lawe yabo elengodi ngumuntu onomsindo yabo sokunomsindo aggressive yabo. Okay. So babona pha nami xa ngithethe iphenguni like iphenguni yabo ndiyakwazi icima iphenguni yabo ndakwazi icimeke yabo. Okay. Icimeke mara yabo ndilight encane mara itime endala bengikwazi ukuyicima yabo icimeke itime qala phala ubona kusa umjita usufaka inyani ke nami like okay amajita manje inyusa imali yabo manje inyusela imali bona okay yakho nix nami yabo okay ndatshintsha ngokuhlala pha yabo ndayo umsethamo. Okay. Yabona misethamo pha apha ngase Josta qha iJosta isekhona yabo kudleka yesithathu phana misa pha okay ngitheni samisa phana kwagula isikhona sami eDelft yabo behlala nonozala wami qha manje unozala wami ufuneka ethi nayo jonga isigogwana pha so ngishiya yabo ndedwa ke manje pha eThambo sure yabo nabanxusi bakhe yabo yindamisa nyana apha qha ngoku phela bali ehela lapha yabo kopula lezi yabo kopula lezi yabo zasithamo yabo yabo zaselamke zase mining bag yabo apha yabo ndihlala ndedwa apha endlini ndimane ndijonga imali yerent yabo nje imali yerent apha nje ndijonga imali yerent okay imali yerent manje siza mara phakathi evekini silaka namala nanula. Yiba awutham yima uhlala wedwa endlini kwindlu kabani ke uhlala kuyo uhlale kanjani ngobani abarendayo. Okay ngabe nxusa abarendayo mina ngihlala eFrankfurt kanozala wami. Uphi enozala wakhe? Uzala wami uyojonga kaloku isigogwana kuba nesisando sikwimilenze ngeke manje yabo siyagula yabo. Okay. So manje uyojonga usigogwana ngapha. Okay. Phela endihlala nyana apha endimisa apha eThambo yabo ndijole nyani eyichela lapha yabo bane kuvaye ke kuyobetha manje yima ujoin hard living ne uyima i-hard living uyijona njani udibana nayo uphi? Okay zitsotsi zami zaseThambo yabo ePalm Tree obhiza yabo umfubhiza yabo bemisa nawo pha qhamajita xa sothenga izinto sengene yabo ngokuyabona sendiweni senjaya indana ngonke yawo xa siwelayo yima mfethu yebona ngokuvela into ezininzi liwe wantsho yo udibana nazima siqala ba kwi-drug udibana nayo uphi iqala yona i-drug before yongena ka okay dikopole nobhiza apha ikhona yabo ngikopele nami qha imane echaya umjita le wini mbone iyayechaya umjita le kuse ugrand kuse eko betha le we man into iverke iverke nam bet yapha isigotoni izili kuse namandla apha kuse wena ngoku asigidli konke lomjita umjita yena uyarufa umjita yabo busy shoplifting lapha phandle umjita yabo enama apha yabo da cross night naye nam sometimes thatha abantu man phansi yabo thatha ne trans phansi yabo ngani apha yabo ngiqala pha ke manje uyichaye zonke izinto cha manje ezikongoku yabo ezikongoku zingamabhushi zimbone bekusele imisa yodwa le yabo pha kumke manje yabo sempela bhusi pha kum. Okay. Oh because ezizichayayo zingamakhaladi so ngokuzimane eziyogcwala lapha ku gcwala pha kum qho yabo xa sithune iways asihontsha pha nethuli zigcinwa pha kum yabo enyana apha diringe nenye yabo phofu enye yabo engusearch yabo iringe namba ekuse eko ndokunika istaff man yabo ndokunika istaff ngayisa pha kuwe yabo mara nawe yabo nzomane yabo nokhayele yabo okay net okay mfeta yabo khona isinthathe nyana apha ingqayise nyana apha ngqayise ayivaye yabo ivaye yabo ilanuka yabo ivaye yabo ivaye yabo ibhisa khet nyana ivaye yabo imali yakhe umjita yabona imnike nama imnike yabo manje yabo nami yabona yabo ndifumana ifone yabo ndimnike umjita iverk alanduka yabo nyana apha awuku ndimpinjwe pha kumehlalini ngoba hey kangayiswa pha ngoku pha silali pha yabo ngumntaka Linda yabo asilali pha nyani kufika urhata apha qha izinto zami zichayile izinto zami semfisha phila imali yabo kumjita imedi igeleza Silver Cent yabo so na imedi isesigela konke yimi uyahlalisana pha kum ininzi lento mfuthu uyastipa zonke izinto ahlalisana pha kume bro yabo cha lo mntana uyageleza yena lo mntana yabo uyageleza buhlala kapha eThambo naye yabo ngigama wami naye inyana apha bafika bagata nyana apha yabo cha ukukho isikali yabo nesila yabo isikali like xa kulana kuvela yena isasikali sobe ngaphezulu ebafika nyana bagata gulugudu livena pha phandle hayiboy kuseyintoni yabo
Yabe sithi kusewona ukuthi ngisitag up evalize of inyana apha basearch ngapha ngiqhaba baqike manje ndine we engalulani yabo is like yabo ivazi gcwele ikiwa yabo igcwele ikiwa is like isalt yabo is like yabo i-rough salt ikiwa not iverke ya kabona bazojonga iverke apha kume bafikele we igcwele apha iskini bayithathe la bathi okay wena ibusa imap the way sayututhu epoli ukuthi ikedi yabo ndikemna bethi seyikiwa le ya yani kubhaqene ebhingi ke manje apha bhaqene izikali apha beyibuza lamakhata ba zinto zikabani eziwezi kanozala wami ezoyi yabo siwezi kanozala wami ezoyi enozala wami bethengisa amacece hot abo sebesikala ke manje i-bracket is like ibhengi ebefaka kuwo yabo befaka kuwo amacece yana apha zingasithathi ke manje unazo neskelem soshaya ikhadi it's like nyani ke is like yakungu ndibe semizweni yawo lamakhata avaye abuye nakhe kuthiwa ayithiwa manje yaqhashiya phekumiye ku antratrap zonke gcwele phansi yabo inyana avaye apha lamakhata yawo dobhasela amachito kum kusafikile pha amakhata pha kumiye ansearch kusesivile le wena ngokuziphi wemfethi ibhaki nezikali nendono lithi azikhona uzothuke zona siba hayibo qho thina yabo xa is like qho thina is like yabo xa ufikile ukhata bayasithatha ezawe kubo so manje kuthini makhange bayisixosha pha kumntu le nami ngayise apha ngayise kufike ngoku amajita kwamasedelft fika amajita kwamasedelft ima ngokuthengisayo sowuli HL already ya buseni kopole nazo izathu wena mfethu undithi soma wena baleka le so okay it's like ya senkopole nawo amajita ngoku yabo xa kuyobethwa yabo benziya nami ndobetha yabo bakuyobethwa ntoni xa kuyobethi enemies yabo like kubethwa njani enemies vet can't kujula thathe kuthe kutoki ngokusovala yabo iplaginethi kanifuna izibenishe yabo isplague hayi noma uzimentionanga but kanithathu bakwenze kanjani yenze kanjani lonto ukuthi siyobetha sifike senze ntoni ba ukufika pha savana machita xwayiwe siyafika klikasi siyajonga basidibana nolazo enemy thoko ngishiyapha yabo okay so niyakhimbila akhimbila cha kwambe sithatha nabantu phansi kulengqa yakhe yabo neshop nazo sibhizile we ishop njani nezrob ishop yabo zamasomalia cha ngeza isikhathi ke mara ngoku akusuko easy utyhuneza wezasenzeka ngoku uyothetha amasomalia ngoba machita ajongiwe ngoku yawo inyana apha senze eziwe yabo kulanduke kungoku umjita khamandele le benikopole naye netsotsi ubhiza yabo khamandela umjita khamandela kwakhe lapha kuyidla endlini kuyarendiswa yabo umesane sisters zakhe umjita so manje nguye yabo isilike yabo nguye umjita ebe breadwinner pha kuyidla endlini yabo nyana ekuse confete ezitsotsi zapha kuma azibhatali rent mfethu man yawo ngayonyakazisa pha mfethu man ya dito camp jams zoyijonga lewe yabo ndizokuya okay it's like yabo no sister wakho umjita ebengixele bekuse komana bameka ababhatali bahlala nje bakumanjwela izitori yabo nto camp for akho nix nisham ufike sizamda sedelft xa sifika netrans zone yabo ama HL nazo ezifika kama 28 zone niyokoleka kulolo mjita wakho ya napha sifike tsotsi abaqhala manje sifuna ibitri yetrans yabo benisijongisele mina ngezinye itrans ngapha ezantsi yawo bayekusepha yabo ngakosayi bekusenazi ibhetri man azi trans ngapha sidabazile avaya machita ixosha ndithi kusemachita khona no new line qha machita aphethe icepha pha kuwo yawo athi machita bayekuse yabo okay mna bayekuse machita khona indlela ifuna sijonga kuyo yabo umfo wami ubhiza nona itoke mfethu thathe icepha libe yabo ethathe icepha yabo lilande kum sifika pha kiste enkulu le yawo uphinde bacacisele sorry uphinde bacacisele lies because bayakhala phana kwi-comments ngelicephe bathi ufuna ubacacisele elicephe ntoni hayi okay icephe injiza ya ijiza okay sure ya nyana pa dide kusemvetsa apha lewe anikho umjita yawo nyana ingene apha sebe qha yabo like yabo ikhisti igcwele impahla yabo like amajita iline yawo ilapha yabo ilapha is like yabo ilapha endlini ku endzinitsetho zapha phakathi xa ukundithwanisa ngathi ndizongayisifoni apha kuhle yabo bayekuse my friend qha ndikhayize ngokuthi ngene eyadini ngiqonqoze pha yabo ndinqonqoze kusista kamjita bayekuse ndimo ekho man yabo athi okay hayi ndithi bayekuse ndihambele kula majita lapha eback athi okay nyandiye nyaxa nqoze ezinintsi itsotsi apha ngaphakathi yawo then my friend yamsele ngifoni mana apha nona ngathi nayi imali njita ntoni bajita kulini apha ekhaya ngikhange ngena ndedwa ngapha yawo andinirhangeni xa bakongoku okay
athi amajita kuse yabo ba awana mali okay xa ngiphumayo xa bikhona bengithathe phansi apha kule nyanga ipheli yabo ngithake bengithathe phansi isalary yayo yonke cha yaphambana ngokuyibona impintshi zayo apha phakathi but this guy did rob me man last month this guy yabo cha yeze ngapha kumcha igcike kumiphethe ipanga kum yabo igciphethe ipanga yenyanapha xa ndithi ehangene kusenandle 30 years yabo ndayikhupha iphethe emlonyeni awela pha awuke amachita astreka awusiva isithongo angapha ngiyadi ya besibaleka nyanapha sibaleka singenendwa yi1 yabo sinyuka isiporo singenendwa yi1 hik sibaleke ke ngiyansipha kumezolisha fezolisha phine sakhwela iphela Delft nyanapha ngokude fune kungokapha yabo ngoba letsotsi leli pha kungokuyona yabo sifune ngokapha nami ndibhalisile pha eFrandex ngo-eco no yani ndifune police station apha xa bakwalo umcuphi ngowapha kulele medium yabo so manje information manje uyibuza pha kimidi bekuse uphi umuntu wakho ntoni ngathi makaze manapha eThambo kambize lo meko wakho xa manje ndicela manje bekuse mfethu la mcuphi ukufuna imane siyapha kulele medi yakho mfethu man ungazi apha ntoni yabo ndishiya njalo ke manje iThambo yabo bandiyomise ke ngoku yabo eDelft yabo nyana apha eDelft hlala namakhoromana amadala ke phaya amakhoromana amadala nimndedo yabo yang yabo imndedo yang apha iyanyanhlana nazo okay apha zona i-tools khona yabo okay pha kumedladleni akuka extendwa ngoku yabo simise back yabo ndimise back yabo eKirsten yakeleza ya eDelft iba ushiya ngekomntu ngokuThambo kunjalo nje tarendiswa uyabo yabo phela rendiswa ngoba etsenda afuna ukhata yabo ngani ukhamandela okay wayehlala eDelft ayihlala eDelft ya Ngawufika eDelft ubazi njani aba baseDelft ngolama Grootman madala okay ndibazi njani lama Grootman ngokumane it's like the Thunya shop yabo the Thunya shop and wonke ndazibona izinto bona abazenzayo man yabo manje kucula pitch black afro bona ehlile ekonini yabo so ndiwabona kanjalo yabo naxa wesenza izinto zawo bona yabo besenza iziwe zabo bathatha phansi bathi bathatha itrans ropa masomali ibaker yabo phela ndikokola namapha ngoba nami ndiyangawuza ngoso kulula ukwazi abantu yabo xa ungazwayo yabo ngoba yabo uyoboleka ilulu uthini yabo bekuse imali iphelile ngoku ekosenze kanjani yabo yanapha it's like ngoku sendimi striker ngoku okay ngizitsala izingcango yabo izingcango yabo kwale trache yami yabo lenyana pha thathwe phansi abantu kuyarojwa kuyathini yabo imali bakhona mina sesasikela mna yonke lento yenza ufunde ndiyafunda mina sesasikela yonke lento ithethayo fethu ungumntana esikole ixesha lonke sesasikela ya okay and usaya esikolweni ndisaya esikela okay mara esikela esikela ndibendifika ndiphethe ifowuni ezingaka silake ezi10 qho esikela sivelana zona ndisithathe phansi ubusuku bonke kanye ndifumene encwadini ezinye yawo ndiyasithekisa lapha kumiss yawo miss bathenga ifone okay sekubisa lapha kumiss kamahamba babise kamahamba babisonto adade ngazaka nafule ngomiss waseDelft yabo miss waseDelft ngoba Eastern fune ihlengisa qha yabo ndayofuna ukelede naye yabo yana pha ngayise ndifike yabo silake yabo bingaze ufika eSland ke yima imfethu khona into endifuna ungibonise yona wane ufika uphethe ifone esigele ya ndingayise izifoni yima mfethu miss bayazithola masifone ezibiwe ezikuwe bayazithenga yeah understand mfethu wenza njani thini ngoba approach uzobabonisa izifoni okay dibabekisa njani bona ndafika phana isifoni nisikhona manje ichumi yami yabo isipana ehotel for iGrootman yami isipana ehotel yabo iza nazo ezwe yabo nazo ezwe yabo so siyake manje zitourist pha yabo bangaya kanjalo ke manje ubona ungayisela bona nabantwana besikole abantwana besigela abanye yabo engongo abanye abantwana besigela banefone esigrand yakwazi okay xa uphuma isigela ndiwabona amajita angemiphani into kuseyabona mina nginciba ubhaka green unefone egrand phakwe okay yawo avaye amajita amthathe phansi yabo amthathe phansi amajita awutham ndiyakuva mfethu yabo although istory sakho jonga ingathi ushaya ngeApplix jo yeah but mamela awutham and then njembe ke ngoku uyenzile yonke lewe uyabo ukhe wadibana neKhamandela wabanjwa ya kena Khamandela ubanjwa apho uqalapho ubanjwa ubatshelwa ntoni ndiyeza kaloku apho mtsham ndiyeza sure enyana apha and ngoku ezwe ndazenza eziweni zenzayo nda striker
dathini bakhamandela bonke abantu mara yabo bensinda oko yabo ngoba benikwazi ukuthatha phansi ngoku sithathe like yabo sithathe like yabo ibhekari yabo soyithula izongo thathe phansi siwine yonke wayifoni ndiphume kanje mara abahlali babonile mase ukuthi echo yabo noLizo balowa davanda yapha kumna tshintsha la mpahla belinxibile phela ngiyobuzisa phobe kusekwenza kanoni uthi kusama ngu-echo nobani yabo lapha kwisini yabo nyana apha ngolinyaka ndithatha phansi elinye sister apha inyana sister ndibone nyana nami apha yabo ngabahlali baqala ngu-echo noLizo man yawo nyana apha ayoxelela umntana pha kumhlala nesikokwana yabo ayoxelela umntana pha kum makhulu ntontono akho ngithathele into ethile nemali kamasingcwabane yabo bendiwusa nyana apha ndive manje bekuthela mnana kokwena mnana yabo before mnana yompipa pha kumekadleni ndingene pha kum ndibilile ngatshintsha impahla lapha ndaphuma yabo so naxa ifikayo nyani ndayabuyela mnana bekusendeva kuthiwa bekusesuka pha kumedladleni kuthiwa nikurobhile njani ngokusiswa wami ukuthatha ndikwenze ntoni ngoku uthi hayi mana ayinguwe ngomnye onganamazinyo entoni okay sitami cela sithini sepha kumedladleni man yabo yoxela ngoba yabo uzolanga isikokwana ngoku yabo sinyukile yabo isukile yaso nyansiva yabo nansiva yapha siye apha kule yabo siye pha kumedladleni nyani ithi sisi okay lo mntana umenzisa lena umrobhile nyani ndimthathe phansi nyalo mntana andikho ndime bestrike mpa mahlangu ntoni yabo uyachishiliza lo mntana umjida yena bemile yena lo uyabo and it's like angixiba ngathi like ngabe gaps cha yabo ndinazo nedress ke manje kha bona nawe nazo nedress ngoko dress ambe singakho nyana mna athi hayi nguye lo nto abahlali ngokubamela is like bayabhekela ngoba bayibona kuse yiyo yabo ba yiyo letsotsi xa kunzima ke manje uring nyana apha final mna ndipha kumedladleni yabo ndeni apha kumedladleni sisi yabezoba besithi sisi ke kumakhulu wami sisi nangulo sisi ukuthi bandimrobhile njani xa ucacise sisi wami athi hayi nguye lo mama uyongicela uxolo kuthiwa hayi nguye ku-akhona mara nguye akhona lo andiyathi bonke ndithi akekho omnye wakhona kaloku apha ekasi yabo apha ku-15 ndim yabo nyani okay xolo makhulu okay mpushe nyani lo sisi nompushe nyani yabo mjikise konini phume kanje yabo nyani ivayi mina apha sokutyala imali lomjita sihaye yabo ngoku ndingambane pha kum we-200 yabo ngambale 200 pha kum ngambale 200 ngaye necana yabo xa fethu kokwana isilike yabo makhulu nansi isilike yabo nansi yabo imali yabo yombane athi kasapha yabo ndiyibona athi ezaslipha sikrazule ezaslipha isikokwana yabo bona yo icanda ithatha icanda ayifaka emgqomeni ayivule ethatha emgqomeni uyabo uthi akhona ndikwazi ufunda mna umntana esikole so xa manje ufika lapha endlini nentontoni siyeke yabo ndiyeke yabo inyanga izophela sibe calendar apha endlini yabo iyanyana bla okay naxa bakho xa nisezwe izama imali bangaphelisa endlini ngoba isikokwane asifuni liwi yabo yana apha izenza nyani izoya apha ekasi yabo okay ngoku ndaba busy nenye igongokazi elimate lapha next door lijola 28 eliphetheyo pha indoda enkulu yabo yasentshonalanga jolana igongokazi cha yabo letsotsi yakhe yabo ikhamandele yona yabo ibanjwe letsotsi yayo nyana apha ngoku iva ngogxabayi ba ekubetha imate yakho man yabo ithumelo ogxabayi bajonga mbetheni inhloko man lo yabo bathi ibetheni inhloko etokhiye kungathi cha ndiyive ngilebe kusendobetha inhloko ndiyafuna okay ningayihoyile we yabo ndisankawuza mosesa sikhathi ndisankawuza cha kulethi okapha ndonqa inkawuza eshop dibane nenye naye yabo 28 gcwele ama 28 pha yabo gcwele ama 28 pha eDelft Lies yabo nyani kokapha ndonqa inkawuza cha inkawuza yami ya okay ndiye shop ndothengiwe cha ndiyanditshaya inkawuza seyichayile inkawuza yami it's like ikifilter ukuthi qhele ntwana liphara yabo bethi sekanchayise manje umkazi kanchayise yabo ndiyayichayile leyo ngqona ukunikiwe ichayile yabo nyana apha letsotsi yo ndimnike mbona iyangcolela lo meke nophara yabo ndimnike nyana lengazo ethe unika lento xa utsho ngeAfrikaans unika lewe antjule ngayo ngibeke manje umashwabani yabo ukala Costa yabo umjidanchisa yondiphamanele letsotsi khulukhulu dibethe impilo yayo lapha ekhonchini yabo indibethe nyana letsotsi apha igqabula igoni diphule legoni yayo hlaba pha kuye kushena apha impintshi zakhe manje zinileqa ibaleke apha ndipha kumedladleni bona yandiboni lo line yabo ndivuke ekseni ngabo 7 ndokujonga umjida pha kwesakhe phethe enyiwe
yabo enyiwe subuhenqa sayibo ihenqa yabo mphethe lawo lemjomjida pha kwabedladlela Ngiyomqabela. lemqabela lapha kuye endlini yabona ngene mama ke ngake kitchen ndimuya naye kwikamereni yakhe umjida xa mfike kuse umjida uvukile akondlulanga kanixhuma ibhethi lakho noma lapha endivayo nyana okay nibona ekuse mjonga namjonga nasebheko kwaba kekho toilet akekho okay divaya wamela ngimfumana pha kwichomi yakhe ke manje yabo uhleli phaka beoke be-cross nighter uhlamba is like ikiya lakhe uhlamba ikiya lakhe umjida uze ngomqolo uyayifaka la lapha emqolo Imfethu. so ama islike la we yama sobumsila la we dayila ejija sujo qha libanjwa ngulo yabona banjwa ngulo achizo wakhe wongo bakusay man ekseko kancane ayiqa ayikhupha la xa ngifuna ngibambe eswe umjida bandifuna faka indanyeni ke manje benibamba umjida akwazi uvaya hayi kaniluphi Oligongo nayo umjida. Ligongo umjida utekisa akwazi uvaya no fakwa petrolini umjida ubalekiselwa ngumfo wakhe yabo faka petrolini bavala xa uku ndicelwa kungoku inqoko yazo isya yabo ithuthi siphathayo Moses sithile yabo ugcebe ngonqoko yazo enqoko yazo inyaka ngamincane Moses lezo yazi nandizoyanga noyoyo iyangicela ngonyaka bekuse zapha wena ndiye nya grand dani grand nam yabo ekuse kwenze njalo ukhe umhlabele nona ukhe yabo yana bekuse ndizama ukucacisa ke manje naqha sometimes ndithintithe yabo ndiyahaka qha lomeka ngobona line ngokungathi kusebona Uthethe into engeke. yeah pama you that ngimbama ndibona lo line inandilo naye apha lesotho machuchi sami pha machuchi sami yabo ndayibethe lahlula ngamandla yabona kuse turn the light ngibethe stand up impichi stand up ke manje umkhosi wakhe umjida stand up umkhosi wakhe umjida iyenyana apha stand up lomkhosi wakhe aze yabo cha dasibethe lamchwechela amatye ngokuxayanga pha kuzo andingazithola bese siyaxaya ngezi zibethe abani ihloko izapikasi andikawukhila line okumapha hayibo ulana banibani yabo ulana banibani yana apha ijula ngamayiqa ukuthi gqosista wami apha mala khona jonga yendlini sebasuya apha estratweni ndiyovula ngapha endlini ufika ungene pha endlini nyana apha dambaleke ngashibona julwana ngamatye nje apha estratweni frize sokudubula unye wena uzokufumana ukudubula unye kubithwala yama apha yabonisana ingqaya inyani ichola apha lekaka yabo lethwala ithathe yabo ivayo nayo okay ndojula ngokwenye intshomi yami ngutira yabo ndojula pha ebusuku xeyitsotsi zininzi konke xaba sixayile kuzo Ezibeze ukusilwa naso. ezibensilwa nazo Yini na ubuye nje aggressive. yebo yo sithi xeyitsotsi dizibona naza phebhek yawo Kabe ngoku aziniboni zona ezi zingamabhushi ikhona ke manje li yabo ingumxhosa ixeje nje kusenangu eikho man izi okay kukhutshulwe ngoku A1 lixayile bayikushamba umbetha man ukhe mina nisanochaya pha kulomjida eTerebo fanele shop nyana apha azumjida kusila kuvale sokaphi yawo azumjida komambolise inthatha lo nizoka nithenga inkawuzo yabo naye ethenga inkawuzo yabo xa umjida ngendlela ezengakhona is like aniwe yanganto mina ngivana tsho ndivana nayo yabo yani kuyabo kuzothenga abantu eshop xaba lewe befuna uyenza umjida akwazanga uyenza ukuthi gqiya abantu eshop ingene pha kumestratweni umjida azi umjida yabo khanda siva manje hayi man khona iway man it example njam socisha mfowethu ngoku umjida hayi so ringa lo yabo after ndivophinga napha ebed yabo ndivophinga xa ngigoqokayo ba nami xa goqokayo ibetha letsuthi twaka betha so fula so yawo betha so letsuthi imbotyi apha ndiwe like Bethe apha yazophuma su. yama so imbotyi yami yabo ndikhuphe ngokwami na so hosikatho wazi ukwazi ukhutsha ngoba kuseyanza ukwazi uphila ndrini imbotyi betha so yama so imbotyi ngoku ndiwileyo letsuthi ifuna ngigqibezela qha manje ayifuna ungijonga 10 yawo jonga kude twaka ngesikhanuleleyo imbotyi ayipheli ibetha so isixebe ngigqibile baleka benikwazi ulithi ke nayo kwazi ulithi linda kwazi ulithi yenyana apha kuve umeza ke manje yawo kuve umeza qhalambe khulula ukhewe wami bamba yawo benibamba sube fihlale bimehlo lami ladumba ke manje yawo phakathi lidizi mina ndiyawo
abahlali ngesikhathi stand up phayo bathi yo uvuka kanjani uvuka kanjani yabo mfethu lezo yabona hey anincane musaphe ngqini mina cha abantu abaringe abantu ngoba yabo manje kuseba ngayiseliwe ifika nekhaka kubo abantu abancane ulalongo namfethu ubu expect uncane kodwa ugcina aye kuseba ngane lapha ndibona khona ba yihajo kancane musaphe ngqini yabo nyana be yona stand up apha ekusayibethile ibalekile le sakuyabona ngojikele kodwa ndijongile yabo ngojikele kodwa ndijongile la sithi che okay stand up yabo ndiye pha kuma opposite kwelinye igongo ngikhwaza pha noChris yabo cha lena nayo njebe ndethwayo imeva ke ibukele lonke le yothuka isikhathi abona phakama bayibona kwazi yabo like yabo nokuphakama ngo enyani ndithi ngicela unise clinic man enomjeko ngiyakhonza ndithi ngicela unise clinic man yabo bekuphuma oleta apha nenye imithi nabehlasana apha kum bekuphuma oleta apha nale mithi khala mithi shipheka mosipha kum nyani hey ayikhuphe nyani itransit esikhathiekusemshini akhuphe itransit divulile is like yabona umvulela igate zanobethwa apha yabona umvulela igate lo make aphume nyani ngene phakathi ingicela yabo like yabo isikhathi yabona isetransit ndamxelela manje uba John ngicela ngithandazele man yabo ningafi ngungoko yabo like isikhathi ndiphansi nami kuthi qatha umakhulu wami isikhathi ndiphansi baphakama akhona wenza nganto imithi defune kuyenzile lapha emhlabeni makhulu wami akasekho ngezasikhathi yawo uqatha ba hey phakama khona into imithi defune kuyenzile lapha emhlabeni yabo inyana apha kulapho mphakama khona ndifumana khona lapha yabo nyana apha ngiye wosi nthunyela Tiger Park yawo nthunyela Tiger Park nahlale one day yawo hlale one day Tiger Park ndabuya qhambi uyabona ngifuna ubuye lapha kuma ndibuyele emfuleni yabo Thomas emfuleni phaka makazi wami lo mase emfuleni phaka uma ejahleni manje kufika amagongo bekusengicishile noma mama nayo yazi accept ke manje izimali kuthiwa ngicishile mina ngithandaza etsotsi bakube lo mchita wena ngithandaza phakumi bekusena yabona lo lithi hayi ukuyabe sizabuza kusongxakani nini wekho yawo yimo makhulu yazithola yena ba awenzekanga nix ba ulithi uyazithola ulithi kwani uyazithola kwani nje be receiver nje le mali uyazithola nje receive yazithola yabo uyazithola khaya akayazi ba ndithulela ntoni isithini istory sami yabo uthi awusolekile ndondondondondon so no lithi la ku green nanibophile siye yabo sakupheve na ngokuthi okay nanibophile sibophile sure yabo yonyana apha ndokumisa emfuleni hlala emfuleni yani ngoku yomisa emfuleni isekhona lembotyi nama nayo sus like iweli iqhuma so yabo qhamana ngidlala ngayo le way apha ngidlala ngayo so yabo ngisachaya ngezasikhathi yabo ngidlala ngayo le way xa bayani ngiyokhala emfuleni mana ngithula line apha nazibande ngokuthi yabo ndifuna uphinde ngazo ngo front ye Delft yabo nikwe imali ke phakumi yabo makazi wami uGrand ngala nyaka nikwe imali bona kanti Delft makhona match endiyazi inso imbuba nyande Delft fenyani dibana letsotsi binibethile Rayran letsotsi njonge ndijonge yawo isixeba into azijije direction yami yawo umjidi it's like uya kule ndlela it's like mina ndiyama emva kwakhe it's like yabo ugqithile sune wanibona ndabona ujija indlela enxeke waphina ngena kule ndlela yami like yabo ngokuRayran enjonga so yawo nyana vayo umjita afike konini pha yabo umjita amepha ngasematchen bona andishila ndlela ndiyaphakela pleka yakuyo umjita yanifike nyana athi eko qala yabo ngambona ngokazi yabo like yabo ndizayo ba uyabuza umjita bekuse ueko lowa umjita ngathi ubona isiporho yena ezawe bekuse yabo nyana umjitaze kuma zorenga nami kuse uGrand eko ideyali crack awenzi 5 rand man iyawuthe ikhimbila ifuna 5 rand 5 rand ngo yabo ngqabula iTiger ngikethela umjita ina man nawe ngikethela nami hayi kodwa nina la yabo ngikethela nami ini Tiger ngiyanthela leyo ithenga ndivayile epha kumhle ulethi nifike epha kumhle kuse lina lo muntu bendubulile ndimdubule nambheka ngenze kanjani ulethi ndenze njani ngomjita yabo athi mntana nami yazi xa umdubulile uzobuzapha kuthi kongoku lo muntu so izirado myeke uzobulela ngondanga bakhe yabo kulapha nomyeka khona ke manje umjita yabo okay short nje andifuni siyenze ibende le way imnandi gqidle incwadi yakho mfethu yabo iyenza umdla ndifuna uduzo onifaka kuba udibana kanjani nomthwisha okay umthwisha ndibana kanjani nawo ngithathe phansi phi apha eDelft iBlackberry esikhathi yaboze iBlackberry ngithathe phansi iBlackberry apha ngithathe phansi iBlackberry thatha kwami iBlackberry phansi
sibe manzi sibango bona iyanshift leg up yawo kuthake nokuthaka zininzi mani we yabo yes like yabo senzileyo yawo mara bona kuse okay phela sileqwa apha phela sileqwa abahlali yawo khwela itaxi na yawo dayethamo kuya kami ethamo it's like ndifika pha majita beweqhekezile ngezolo athatha iBlackberry kule athatha like athatha yabo neTV TV yaba yeah ngoku mna ndifika pha kule yabo ndifika ethamo ngoku ndifuna i-charger iBlackberry yabo ifuna i-charger iBlackberry mna kanti nje ngifuna i-charger iBlackberry abantu yabo like yabo la stereotype mna thathelwe iBlackberry nini lanto kasongcela imameleli umuntu uthengisa iBlackberry so mna suke Delft mna nditholi ngalana namachita wenze yabo yawo ekse qhi amakhata ndlela pha kumedlathi kuthiwa ngiqhekezile ntontoni Blackberry ngithi umuntu ebefuna i-charger yeBlackberry la sizoqhezela ngasithi kumele bekuse nguwe man yabo nguwe okay ngikhamandela hlala emthwish yabo siqala ukukhamandela qala ukhamandela like zonke webenzenza yabo sange nakhamandela even yabo ndibethala thothi yabo okonidola nyana apha meprole nditheko okay ndaqala ukhamandela kwenziwa eGoodwood yabo theni ngene eGoodwood kathi yabo wathi uchief impatha ngapha wathi impatha ngapha insizwa ngapha endamenzi bathini theni ngene ngakho kuse eko Ricardo Makhanda Park kuse insizwa like ziphume esikamereni like ziphume esfestereni kuse eko park kuse fethu but yabo zona esothi sithe kuse chief yaqoqa man le insizwa leyo kuba sifuna uhlala nawo basifuna uhlala nami yabo ngamajita waseGugu sethambo nasenyanga naseDelft yabo ahlangene pha hey ithi hi chief man andiyombatha mina nokuthi uyaqoqa chief man okay nithi yabo kuba andiyonsizwa man ithi yaqoqa ukuthi yabo ngubani uRicardo ngubani eko ngubani uPark ndim it's like ndibizwa ngesithala la zezingincike ezinye yabo yani ndifaka nyana apha insizweni apha nyani ngena apha ekamereni theni ngena mna apha anditholi line mos ngena yabo ndakaba bantu benikhwaze kuser xa ngumuntu alungisa mos apha ekamereni besefuna ukuyothunywa yabo isitimela yabo kusethwa mama pha wena yabo nyana apha nami ndiyoguma apha yabo ndimi nyani sizwa ntontoni evuke ke bavukayo dan ndiyondomba fake nyana apha elankeni hlale nyana apha yona bopha nyana yabo ndabopha manje ndizobhesuka pha komedladlini manje ndizobhesuka pha komedladlini umna unkawuza ndiyeke eGown mzange ndaya rehab uyeke ngexesha uqalayo banjwe okanye esibali yabo ya nyana apha manje ndisiya kwibhesuka ndibona ngisister wami apha nyana ndibona ngisister wami ngabona ngisister wami ndiphupha umakhulu wami yabo phupha umakhulu wami apha eswelekile yabo sister wamazonibona ethi cela uxelele usisana engasoleke ndiselapha avela lelo sister wamavaya nshiya apha eBheso mara ishiwe ke property yawo yana apha ndovela ungufrekis kongo yabo wena ukuthi alibequqa kumpha qha ndaba silike yabo ndabafonela ndifuna uthatha yabo isikogwane oko kuthiwa silele man silele yabo ngoku naye usweleke ikhala ngami yena so imamntanam uziyeke njani drugs eprison kinto mention leba uyeke utshaya drugs eprison okay ndiziyeke njani gaw ilaluka benseka iBhesuka ndifumana ibhagam yami ndichaye nawe la izosishaya wena uzoyaka iBhesuka bhagam lecuba iBB ya okay leyinkulu ya linkulu ya nyana apha ukuchayise na uzobona mina ndingazobona maybe kwenye inyanga ezayo wena nje muchaya wena unganchayisi kodwa ngichayise last month yawo ndiyakubetha kongoku ubetha kwaseprison betha kwapha yabo bekusawa na chasa yabo uqhubele emithethweni ngokwapha kusiyasidalela wena ubetha njalo yonku into enkulu nakumi le ndibethayo yabo fethu hey la nuka apha kuthiwa le masenzi live le mayibhalelwe pha le yawo yani so wena ubungvan dem nje wena oncamileyo so yana apha nimbethe lo mjidi kuruto xa icela bayekuse lo mjidi nyawo ilost wayekusendiblanikela ntoni bayekusendibethela ntoni imani isenzeka le we yabo imani isenzeka le imani ndibethwa ke nama apha yabo
Bangibetha insizwa namabe yadalela laxa okay indlela bamanthini manje kungawuza ngoku yabo indlela bayebo disini zo life wami ngiyabethwa apha manje kuchaya bekuchaya ndizithengele iways zami ibiscuit intoni nditye nje iways imnandi kulapha ndika khona uchaya yabo Ngokungombunyanga ukuyeka ucha. yo Wena uye kunesikhathi esingakanani uchaya? qala uchaya 2015 uchaya. So uzoyeka ngombunyaka. hayi andachi qala 2007 uchaya dayeka 2015 Uyeke 2015 uchaya qala ngo2007. Yeah. Okay. yana apha thola ukuthi abufike ndibhesuka andiye ehof nyandiye ehof apha nyani kuthi ngoma ndivubele case ngikwazi ukuphuma andikaringele ke ukuthi dokwana sisolekile ngokuthi yena angakulinga ngcwatywe ndingakaphumi yani olidapala luke ilanuka athi ngigqwetha apha ngale mali iviki amasingcwabane phumule for isikokwana ama ngiphume mina ngoba it's like it's been 3 months ukusikokwane silaluke it's like isikhathi it's like ingakangcwatywa kufuneka mina ndiphumile ukuthiwa ngivume icase endahlisa pho kuma ngisihle ndindandi sikwazi ivume icase andiyenzanga nto lento andiyenzanga liwiya liprepare andiyazi bakuthini yabo nyana apha ahle yabo lihle yabo igqwetha lami lithi akhona pamana nje cela uvule icase ngoba umakhulu wakho usolekile that's why ukuthi wavume icase ukwazi ukuphuma ngoku ewe uyabo uyavakala ba into So waphela ivuma wena le case. yaphela nivume yabo nikwazi ba inthini nikwazi ukuyobhera isikogwana Waphuma wasibhera grand shem isikokwana. Make out yam wakwagwetyo. sizukugwetya yandi Ngigwetyo intoni mfethu? digwetya intoni indaba edibene nemethi man yabo yazi mina sake ndakhamenela iways like iways enzileyo like iways enza namajito uthatha itrans amaSomali uthini amathambo yabo yazi akhamanele lezo way ke ukakhamanela iway yemethi mina apha way yemethi letha nge 12 piece qhanenze 6 piece letha 6 Uyenze intoni le methi? okay lemethi ihlala nomamayo lemethi yabo nesister zayo ya nomakazi wayo nyana apha lemethi ageleza lemethi yabo okay senisipana mina ngezikhathi yabo senisipana ngenye hardware ya ndiusathi Lethu ngokuli khava buko wasipana nosipana. ya bengithetha nothesha Yo, okay. Uyenze intoni ngile methi? ukuza napha bandithesha kanjani ngiqala kanjani uthesha yabo Sizaphinda sibuya. Yima uthi le methi wenze kanjani nayo ke? okay lemethi okay imani siza pha kumini yawo it's like dihlala nayo yabo pha kumidladleni manje ivuka iyasigela manje ivuka iyasigela yabo qha ngele mini mnana akafuna ubuya ngapha kumiye yantshintsha uline wakhe ngeke ntoni ngulomnana ide pha kuyidladleni kokokoko mama katha akekho lo mnana yabo katha akekho yabo okay akekho okay indimi pha kuyistrat lo mnana nobiphi le methi buzisi xa nijikele ekoneni kumeza wakhe uhleli netsotsa lapha next door lo mnana yabo hleli netsotsa yabo yase next door okay sekukhozi apha kusela udrink imbolo yami kilikithela umjita mina letsotsi Yo mfethu wena. bethe letsotsi ibalekile mithi iye kusayo yabo baleke kokuthixa ibhag lapha kusayo lemithi yeah xa njikelayo okay zifika impitches kamjita ngo phaya back yabo fika impitches kamjita qha ngoku ngicela kusemntana niphuma wena apha kokwenu wena yebo phuma ndaxelela mntana ngandweni mama kuphana ndathethi nawe ulitanze ngakuwo le dapha nje kuncosi yakho enyana phindele kumjita ichompers buyi sifikile mosivile bekutheni mbethile wona ukuthi umshita ndiyaphatha lo chomda kubeka semfethu ndona udibane nemedam phela iklikite xa chomzayo phela yabo zingani chomizayo yabo mbeni zingani chomizayo indiyeke nyani ndiye phawo ngulele dlahla bonke kusephuma wena khona lobalekile kamereni yabo nthatha istena baka be festerini kusakhe kusethi kuphuma wena baleka ifront ekitchen naphandle yaphula ifestire yabo qhamu bhenga le bhakla ngabe kusethi kaphuma wena Thomas Faye wena Wapheka endlini yabantu. itse khaba matanga kuphula matanga ngena phakathi apha qinozala wapha phushele ecaleni naye yabo make naye both ezweni isithatha is like ango proud zazi yabo kazazi ziwethi benomchaya yabo phela libethela lo mama walapha qala tsala la ngithemba sambe wena yabo thathe lenqosa phamva yena finyana apha yena yiphako hey kusa yani kusa
khulula ngiqhela mnandini wena thangu usenanoni pha ngilile kurru ulithi naye akhona kweke kubetha lo mntana uzobasho ngawumela mntana ngiqhela bani yabo Ngqondo le ulithi la. hayi ulithi la sekale uyenza uzobanje for le yenza inyana Lo mntana uyamkhaba uthi makakhulule. nani makhulule lo mntana intesa ngithishiliza kanjalo ndimfake off ngokwini ngicaba bekuzona uhlelele ndoni pha kunento kufonela lapha ndoni yenzayo pha la right ngumeza wakho yabo inyana apha alanduke apha lo mntana abecacisa mo experience azama explain ngichild nginika impama pha aba yabo ke kusenjalo lapha chiyo khata yabo sabu sister wakhe nje mephuma sister komncane yabo uthe xa iphumayo wabaleke wayi police station yabo so ke manje nyana apha enyana zalanduka apha bangena okhata apha kuma garage bayifletini yami yabo thathwe nyalo mntana apha thathwe lo mntana Khange ugidle naye lo mntana. kangidle naye lo mntana Okay. yabo bise iprocess yabo Ubuza ugidla na. uzogidla na xa kufike isutsi yabo Sure. inyana apha okay zithi sozokuthema ngidala imitya yabo nilanduka yabo khulile amabhani ndonto Sithi uyaphaka ke uyabasha. phaka qhajo nyanka ngikhululayo apha ijo ndijonga okay le ayidabazile le isecebisa kulidi yabo ndibeke flat apha ndibaleke kwisutsi yabo ndibaleke yani igqithela sonto ukhangela lamntana kungoni bamisileyo baphakela lamntana yabo mara balekiswe naye siwe east itime yalamntana umise east yabo emawumawu ize apha netrans yabo ikhangela mna yabo nitho ziyabo zase east likhona eflatini ngoko yabo xa usitama phela ephuma nolidwa xa isitho phela yabo sister wami apha emngolo yabo mara dikhona yabo is like dimenazo sumna like azindenza into yabo mara zanifuna xa is like yabo shabo sister wami so nyalo goku is like disespane ngokapha ehardware yawo disespane kufike nyana bethupi apha yawo phaka ngomthupi bike ndibambe suya bezong akhona ukuthi masaqani jonge iyo jonga phaka le Transivine ayinawo wemntana nozala wakapha nyana pha Tipoli ngihlale ngibanjwa ku Friday ngihlala by weekend yonke hlala weekend yonke So indoni charge yakho ebanjelwa? ndiyeza pha church yami zinithi churches zami Anditsho kulewe lo kulesela banjelwa. Yes. okay I think masingene kuzo ngokukhawuleza because of ixesha ne. Yeah, then singene kuzo ngokukhawuleza ba intoni charge yalena and then uyigqibe yona then ke ngisiza uza kwezinye ozawungena kuzo. okay Sure. ufuna i-charge i-charge house breaking i-kidnap i-assault nethini damage of property yabo damage of property nantoni dilibele ingama uthatha umuntu ngenkani yabo it's like beside ilanduka yabo beside i-kidnap mara uthatha umuntu ngenkani it's like yabo ngaphandle kwesivumelane sakhe yabo phakathi yabo kwesivumelane sakhe nyana pha manje nyana beyoka nifika ekhani it's like yabo So nje zonke za charge zikugweba zonke ezi charge igweba zonke ishashi zakubetha 12 years. ngambeli 12 qhathi 6 yaxhonye 6 Wahlala ndahlala 6 years 6 years phakathi. ndahlala 6 years phakathi Iyo yodwa into oyigwetyelwayo le. leyo nto nayigwetyelwayo mara zonke izizale zangigwebela Imike ngokungaphakathi ugwetyiweyo ke ngoku. Kasingene pha thanda ukubeke adjusta njani ke ngoku Abantu pha, hlala okay. kanjani mhlambe uke wahlaliswa kakubi wane kwenzeka kanjani. okay man okay pha ngihleli grand ndiyabona nathi cha it's like bengafuna uhlala ekamereni noko xa ukhiwe ikhwaza uhangibhwebe say cawe ngiyaphuma isigele bengeleza nogeleza pha nyiwe ncithile yabo afuna benisikhipha ekamera belisabela nxa nosabela kakhulu yabo no belisabela ngoba iwe zobusabela iwe ubugogoleke kodwa ndayibona ba iwe vele ukuplank inqinda apha ekamereni so bona ba ku avoid zonke eziwe yabo manthini maniphume apha yabo xa ukwecawe ndiyaya yabo it's like yonke into efuna ba mandiphume yabo ndingabikho yabo ibhola into so isikhathi sami this yabo nisipende kanjalo eGown yabo ngogeleza iprograms zonke ndaziyabe iprograms zonke nibehlala grand yabo noHomza yonke way yabo it's like this Scott besifika yabo Scott is like is drugs yabo kufika drugs ikhumbula ngonyaka kufika drugs yabo zikamfulinda yabo mfo wami
yabo ufika i-drugs zakhe bazingena kanjani anthole live yabo cha ukuthiwa apha endlini yabo it's like ngamule nyane for income zonke yabo cha kuthiwa makunyuse ngikapha hey kusa bona ndizoyenza mina lewe machita mina yabo don't news use like ukuthatha i-drugs yabo usifaka up usifaka phezulu impundu yabo yonke umuntu is like drugs like ufike pha ibhatini insango tek yawo i-drug ingena njani embulwini because i-drug I think masiteke buttons I think that's a very dangerous foreign object enongena phake so ukuze be safe ihlale pha iyenziwa kanjani kulo kanjalo okay i-cal plastic to i-cal plastic is plastic ize wrap to ize wrap yeah langa yona ufaka i-toilet paper uyilani same thing yabo it's like uyenze it's like subu solo tapes uyiroundishe then ufake ivaseline kanye idonke bayinyusa size yayibanga kanani lena size yayo yo bangakanani sikhona ingqoqo zayo besempini sikhona ingqoqo zayo isempini sithi yosapha ubantu sikhona ingqoqo zayo yabo sikhona zifake ngaka sikhona zifakele ngaka sikhona is like sandle yakwazi sifaka khona is like nefaka ifone ingangena necomputer wasap was like ngaka yabo iyakwazi ukudwadla ifone engaka yabo iyakwazi ukudwadla yo zi up esothi ifone izohlala esuswini yabo hlala esuswini kuthiwa kusema apha nami izinto zininzi apha no kusema jita nizoyenza lo yini yabo drive ndekuchaya yawo yima xa wenzele uyabhatala ngomchayo awubhatala ngomchayo sila uyadefenda kaloku yabo uyadefenda kuthiwa ukudefenda funeka udefende yabo ngoba le iwe yalapha enkampini funeka wonke umuntu apile apha ngoba isikoti sininzi yabo yabona wonke umuntu avuma wonke umuntu bona mina ngicela ngivumele wiki mina no hayi usikhona ke ingqonqo siyazi uyojonga iyajazi yengane faka na 3 abantu nafaka ifone aphinda faka insangu bona yabona we sobe ndiyenze mina lewe yawo sobe ndiyenze nyali wini zange ndayenza yima before siphume kule topic ndifuna uyiva kahle ayikeke ngoku into uyifaki ugqibe kuthiwa iphumi ya sikhona ezinjalo zisiwa efreya zisiwa efreya zona eclinic kwi-clinic yalapha elokushini la kuma Tiger Berg so ikutshwe ba iyodilo kutshwe operation hayi kutshwe operation bafaka anyway bonezo yabo zabamethi xa zine infection inyusayo so la withi so yabatsala ngalawo yabafaka iwezi nje yabo bafaka iwezi nje ngokufuneka ngutye ngoku nayithanda icana ufuna utya kuno ufuna kuyabuzo yehosi uyabuzo yelani yabo ibhali imani iphuma le yabo mani iphuma lo so xa iphuma ifuna uyikhuphe mani ifake yabo nabona kuseya amajisa sangicacisela ngalewe andizoyenza lewe yawo okay hayi wena yabo wena sikukhuphula wena azikubona ibubunzima bakho it's like challenge yabo bendisiface apha and kangubethwe nobethwa ke ngokwemveni kokuba ungafuni ukwenza khange ndibethwe yabo noba waye ungabethwa ngoba mhlambe buso thathe inombolo kanye bese ithathile inombolo yabo and awuvele bethwe nje into ungayifuni yabo okay sure yabo bese ithathile inombolo ngoku wonke umuntu is like uyanyusa and so ngapha yabo so ngapha ekamereni sizinsizwa yabo cha nololo ufuna uyabulana ku-apayo kunikwe nogazi mara yabo yabo nokuvuka ekseni is like ufike landuka sizosetshwa sithini akuyafihlwa pha yabo wena iqaphele hatsho once manje tekufihlile idoni yakwazi ifone ihlale idoni ungayiboni ibone izidoni pha yabo ubunzima endibene nabo pha mara benibona edladleni benithini mara i-stress bendinaso yabo ngoba ikhona enye imithi belibhizinisi yasikhathi besithi ispara yabo nami ndinalawe bekse jongosi yami yabo sithi ispara so it's not that ba ubunzima bebukhona bebuninzi bebungekhola we yabo ngoba bengihlala nabanini bazisi kakhulu yabo ngabanini bazisi kakhulu yabo kuhlatywane apha ekamereni yabo 26 yabo 28 kuhlatywane yabo ngingaqomi mina ngelapha ngebhidi cha ufikelela nuka kuhlatywana njani because bagcwele abantu baninzi ekamereni e1 first year yatsala yabo zizinto zabo zangaphandle yabo yebo amabhoshi yakho phela income zesine yabo gangsterism ngaphandle phinde ukuhlala enemy yakhe ekamereni yabo hlathi by 56 phinde ukuhlala ekamereni yabo
uqala uphukulabo qha nathi funeke simele umfowethu nathi yawo Okay. asikwazi umyeka umfowethu yabo waxega thini ibe yilo kuhlatywana So zizona way ezo zikuvise ubunzima. ya ezongabona kuse alizuphuma mina apha ndihlabe umuntu ndithini sikhontsha phansi kwebhedi yabo uphula ilanduka apha is like yabo kuphula ifestire yabo khona ke namadoda ane okap email yabo umuntu ayokake okap yakhe khuphe kuhlatywana ibe yilo yabo Okay. Ndicela ukubuza into before sibe siyadlula kule ndaba yeprison. Kudala ithetheka, uyabo? Is it true into bana ngaba akhona amanye amajita azimedi zamanye amajita pha eprison? yenzeka lo we iyaphila lo we Kanti khobise kancinci. iyaphila lo we okay lo nto yenzeka kakhulu kwelicala lasentshonalanga cha ngoku sisithude ngoku nalapha eMpumalanga kuyabo kwelicala lami iyenzeka bayayenza la ngoku yabo it's like iPhilisa Phamos izonyukene so zithi yabo like yabo double bed yabo kuyavalwa phakathi ngeshiti yabo ndiyadiya yabo kuyavalwa ngeshiti Ima outcome ndikubuza ingaba yenzwa umuntu uyenzwa inkani lewe okanye unebane nesivumelwano. ubani kuyabo kuba khona isivumelwano So sinjani bakhona mhlawumbe exchange ukutya okanye exchange intoni. xa ufika pha uthanda icala is like khona amajita achaya nyanyani yabo majita chanya akakwazi ukuphila is like sana yabo xa ufika ufika detox so manje ndafika kuwe la se kutyiwe kuseni papa awushuthanga yawo manje ukunikiwe izamo yawo Qale bekusekwa weyifunayo kankazo uyifunayo ngizokwenza grand ufuna ufonela kwesakho yini fonela kwesakho nansi ifoni yawo sivumelana ngoba jonga manje kuyo yonke le way manje kungazo lezi ways zenza izoyifunayo apha uzosifuna kumi kwanto oyifunayo ufuna inyama izokusimokolela inyama ekitchen yabo kwanto sisingokulo muntu naye ethanda icanda yabo nyana vume ubhalwa kanjani yawo Akanti yena uyokhela uzawubhalwa ke nguzaba imate okay. Baya ingongu amanye amajita aphuma ngaphandle ezimufi nje kuqala ubhalwa pha egown azivuma ba you wajoke imnandi lewe yawo ayivuba kuse ayimnandi lewe Okay. yabo bayithuna baba xa befika ngaphakathi kusewubani kukhona namajita amaninzi yabo amadoda amakhulu yabo ayabo ayifumana inombolo kanjalo yabo Okay. bese ubhaliwe uthenteni yabo unyuselo background Masiphume ke ngokusize masiphume eprison size ngaphandle nelicense. Sure. Ndicinga njalo nocinga ndo. Sihamba apha. Okay cool. Kule minyaka soyibethile ugqiba kwakho uye wathini? Uye wabuyela lokishini and then watshintsha kwanye kwathini? okay ndiphumile 2021 ndibuyile yabuya na sign manje sign yawo manje sign manje befika bameka amabhavari manje signisa yawo manje signisa baroku anikwazi wama kakhulu masifune bepha around pha kum yawo dibane nenye itime eligongo ine hardware the time yawo nguleon umshit ndibicela ba suke down bemthatha nombeke manje story sabe suke down ngicela isibhanye man dikuye ngulo life ngoba egown is like akhonto imnandi is like nemali bendiyenze bendiqhusaka zitransit intini azinsanga ndawo is like nasikake nayifuna imali ingazange bekusela cela umpisipani man engeke manje nje umpisipani bengicela unzamele noni bengicela unzamele iphepha nilise pha apha eBelva Ba uyaspana. kuba ndiyaspana enzela ba izimekuziyama nezifika konjalo pha kuba nesifika oko yabo nyani umjita ngithunele lewe yabo ndiye nyani yabo ndiye nyani kwi-case officer yami apha eBelva nyani emnike umjita yabo so kufuneke yabo ndibe khona endlini ngecawe qha yabo so ndazenziwe izami ndathini yabo nditshintsha pha and kungasangawuzi ngoku yabo mara ndisama nawo amajita yabo angawuzayo ndiyavana amajita amangazayo siyahlala senza yonke lo way yabo mara nikawuzi mina yabo manje siye esipani ngibuye kabuye ngoku kabuye nyitsotsi yabo enye umfo wami like bensiza nayo izinto umjita like imajority abantu endrikana nabo abanye yabo abasekho abetsotsi izindala yabo kubuya lo mjita ndiyathetsha ngoku mara ansasipani pha hardware ndiqhothola uba kuthiwa mandikhuphe itrans yabo ibhaki yabo ndi-reverse qha mna ke njengoba ndi-reversayo kuzophuma nezinye ibhaki yabo ndithathe le trans baleke ngathi Yo lo mjita. yabo apha ekasi
phinde xa kuleka fika icustomer ibe ifuna i-delivery shell iwe isameni yabo andikho mina ebhaki ngiduke nayo ingxoxa apha le myaka hayi ka yabo phela ngizamela ngitheshe ndazanyelwa impintshi yami ngitheshe kweli ngithesha kuyo nyando uthesha phi ngoku thesha islagini istiklan kwenza ntoni ba i-plate controller pa okay yabo kwenza iziwe printing industry i-Woolworths spa zonke za plastic ze carrier bags zilanduka yabo zamazambane zindunduni yabo so ni plate controller pa imaki ke ngomngana nami andifuni siyenze bendeleweni ndifuna ukunithatha ke ngoba utshintsho lwakho luvelaphi litshintshe njani lewinini okay kanjani bithi khumbula uyi-out aggressive ungifana demo sekaza ukuthola amazinyo uyanithola kanjani so itshintsha aphi lewe yakho okay nditshintsha xa ngiphume eGown sure 2021 xa libayiwa yabona ezwe machita ndiyaziyeka ezwe yini yabo intoni ekwenza uziyeke ezweni it's like naxa bendiyenza iweyi mina sithatha phansi transfer umuntu yawo it's like ikhona le way choy ilanukayo kumba hayi bayindimi lo so wena ubumosha ugqubushe kunesazela ya bengilapho njile ya ngenza iweyi benomvande yedwa ngenza iweyi yabo benomvande libizeza we iweyi ngixelelayo kuma phakathi baye you not supposed ayenza lento yenza there is a better thing yabo ongayenza beside le uyenzayo okay yawo so kanithathi ka utham after usando sixela ba uyayiyeka yonke lewe kwabanjani life bekunzima man ukunzima mpintsha xa bekusengayeka okay amajita ngathi eksenda wajikela ndathini yabo ndiyabala vasi ndithesha ngoku ndithini yabo ona ku17 manjoke edladleni ngoku it's like ndidlale ngesikhathi sami anjitshintsha lowi yabo ngoku nendlela endaziwa ngayo kwifamily yabo ndi black goat yabo black sheep yabo manje zabe nje ukuzishintsha bengumuntu obhetere ndizama uzenzela yabo ndibe something for okay yabo ngoba phaka umutsho ngekumi ngoba ndimdethi out kunozala wami yabo okay yabo so bamekusema ngoku akho time apha edladleni yabo andizama utshintsha manje yabo ndibe ngumuntuogrand andizama utshintsha ndibe ngumuntuogrand yabo okay sure. Few more questions now that you are back kwi-society ikujonga kanjani ikuthatha kanjani okay society sangithatha ngala ndlela ba you khonto ntoni even can ndivu sister wami ebethetha le way izolo it's like befunywa ngenye chomi yakhe yabo xa ufuna ispecs sayo le light yabo kuthi ufuna ntoni apha ndiphuma ndinxibe ivest yabo ndibhaliwe mosu 26 yothuke le nto like abanye abantu abandazi ngoba solo ndinxibe iwe thule nani ba you bhuti kanti 26 likhona ntoni yabo it's like I'm not proud of it ne even nalento athi ndiva isikhathi ndilanduke ngoba kunzima nokuya eshop ndinxibe ivest yawo ngoba abanye bangajonga ngayindlela bayo just abonelani yabo la number yabo abanye abantu ke yapha ikasi ke like basenjonga ngalamuntu uyi1 bakwenze ke iweek mhlawumbe kuzobuzwa kumbeke sengubani it's like bethatha bekathatha itrans nini it's like abo bekonyaka yawo kuzobuzwa kumbeke siyawubaza abantu nto izinto ezinje yawo yawo thanda baza bameke nandondondondon yabo it's like nangona bambonayo bandivuke ekseni ngiqhuba iskuta sami ndiye eSpani yabo elamehlo it's like elalisi zabenjoya ngalo ngoba basanjongile ngoba ngithe andisikhuphange emajiteni amajita kulo uhamba nawo sahamba nawo yabo amanye nawo it's like not ba divine now it's like ngezo sikhathi ndiyama nawo it's not the divine now yabo ndiyama nawo amajita sigrute angeke nosabela ngoku umuntu avela sabela ndincanyusa thiliphuma etrongweni ndithanda inomboro okay yawutham kanixelele ke ngoku sisithethe le indaba njengoba uhlela lapha nami wena i-intentions zakho zoba lapha ubufuna ke into nawuthama okay kutshintsho it's like kule minyaka ngoku sikuyo yabo ilight isicisha zincane yabo yanikhathaza la wethuini yabo lathi zacisha zincane it's like wonke umuntu it's like noba seqalile angatshintsha abe better person yabo noba mhlawumbe into sokuqala uchaya ngoku ungakwazi uyitshintsha okay yabo ungakwazi usilike utshintshe ube yabo like yabo ube ngumuntu obhetere yabo intention zami zokuzapha ukufundisa abantu it's like kufundisa abantu yabo kufundisa abantu ukuthi yakwazi ukutshintsha yabo umuntu yakwazi utshintsha yabo nenye istory ekhanye ndisichaze
khona impintshi yami ibisanobuye eGawu nesikhathi sendithesha le manje le grades ngitshintshile buyikhala kuse ndibuyile mfethu athi okay ngizotsa xa ngisuke eSpani mfethu ngizokujonga pha kuwe yabo nyani buyele kuye umjita ndimgalele idrink ngimthelele idrinks lele mfethu fine ndothatha ingcosi yabo fine ndothatha ingcosi yami eCrich ndoje nomedame sababheka kodwa ngicela umpi hike man mfethu man ngamkhombe ngifuna umjongo nyani le khekho sipapha kumkhulu inform mfethu futhi nyani khole esikuteni umjita khola ka esikuteni ngicede pha khulu inform frase sekule black ndimshiye kule black menojonga imedi mina ndibuye yabo xa mbuya umjita ndimkhwelise nyani ayingene kwenye ishop emasomali yomjita yabo akanamali kuyomjita yena ishop emasomali aqokelele pha iwe yabuye yabona yabuphume yabo unengcosi encane phume phethe ikhimbi apha yogurt ibanana yabo iwe yabo qha aphume sitya ibanana eyi-1 mfethu kawenza ibanana then uphuma it's like mokumna ndibulinde phandle yabo ngeskuta yabo uthe sekahamba ndifuna udwadla apha mfethu andimazi bubhizi yintoni umjita yabo adama mfethu bani shop yami le mani yabo ndasikoleke isutsi iteksi mfethu abona wengifaka kuyo ngoku uyamo yani hayi ke sikawe ngifika wenza ibanana eyi-1 athi sikhona pha kuyo endlangeni ndivule nyani iskuta apha ndifake izwe zakho umshita zingcosi yakhe nezitay swap buvi sivaye apha sithe savaya apha ngase-Simunye bathi jita wabone ngitsotsa yaziyo babe besabela ke babone yazithanda weyosabela yabo belojika pha ekhona ngesikole bendibethwa ngumoya khambo yayo gqiyenye ipolo apha yabo gqiyenye ipolo apha gcwele namajita umjita lo beringa naye umjita bathi yabo silike yabo bachisana yabo inamba akhwele transini umjita le beringa yabo mfethu inyana apha khwele esikuteni ndivaye naye ndiyavaye masiba ndikhutha umjita ngokumna yabo snack sigqibile yonke leyo besiyenza sure yabo yani yena vaya nyana apha umjita dekuse eko anyisameke kume itsotsi ezi4 endleleni isichwayile it's like out of the blue anzazi but it's like bakwenzeke into waye kutheni idoni ibhama nalaba bantu andibazi yana apha yoqala imini nam straight so ibethe twaka qante sumo man nje ibetha it's like qopho islama sami ithula umjitelo lapha eback bethe sifubini klikiti xa bekse kwema anzukwazi ujika kwami ngibethe emqolo ethe me paralyze manje kuzo yawo akuze isutsi savula indlela abethe umjita 13 it's like ndikhawulela mina imoto itaxi ezizayo ngoba kwecala kule ray yami right yabo itaxi zimile pha ezithu ubona man thini man khawulele ezizayo yabo qhada umvu pup akhawulele ezizayo imoto yabona okay mina ndilele it's like yabona cimela ndilele ndoni ngoku lindele uchayiswa imoto okanye udivi bullets ngena kuma emzimbeni qhala ubreak xa ndochayisekile kanjone back yona ngumfethu ulele phansi isho bona yo qhubekeka ndayapha kuyo umjita so zazi izidubule wena ezitsotsi zona okay yabo zaqala ngami ezitsotsi yabo qha zifuna umbethe esifubeni yabo qha luckily yabo yaphuma so yabetha yabetha kumjita wawo so yasweleka la tsotsi on the scene yabo into yanile last of last year upon 24 ka November ngoku so uphumile kuzo sengiphumile kabalayini mina nguye yapha nyani ndivaye nyana apha ndiyonikezwe isikakho umjita ngokuphaka imedi yakhe umjita akho kudlekeko kwabo apha eCape Town kudlekeko kwabo ngathi yabo useJozi umjita pha ubaleleke isigigaba zakhe yabo nyana apha umjita emfile mbasele pha imedi yaba ekse deep man funny was sasimyene za umkhaskida yawe mbase ekse tutyule ichama so ixesha elinzi kubophe namachwame wena ngamachwame isikhathi cha mjita yena idake le ubethwe nayo okay cha uhlala pha ke manje yabona ichwama yabona islamsikazi ya kule ndawo uhlala kule ndawo yabethole kuyo lo okanye nje ubiyomjonga umjita ubethelwa isebabheni yena uhlala eBhela umdlala eLeyden okay sure yeah okay no awutyam yabona mfethu aromana la yabo lewe uyibalisayo uyincokolayo usuke ebukhafakhaveni yabo obuqinileyo uyabona wena awutyam and ndiyazi bakululanga utshintsha ubomi and people will always judge you yabo ingabe unayo nabantwana mfethu hayi nayo ingcosi okay ihlala nayo ingcosi yami na 3 years izoba na 4 apha nge-26 February ndi single parent ngatsho ingcosi yami sana ku mama ke story sakhe mama ke befuna ingcosi basigqithise nayo yabo
bevuna nisephi orphanage kuyofenisa tata imnqosi yami yokuqala lesapha inqosi yami yabo so uyikhulisa nabani wena le nqosi khulisa neto noyabo nomama oled lakho okay i-relationship yakho iyayintswembu ne-oled lakho usezisigebenga ya nangoku usenswembu i-relationship yakho nomamakho isensoyembu especially udifenda yokini ya especially ngokusebenza ne ya iphela ngoba benze qha ke isikhona ke ibhamba ke phana phaya into esidibeni egrossanto ntonoba nami ndine-ways ezifuna uba nami ndiyazenza yabo okay nami ndijula nebusiness ndilachintshisa ibhotile yabo ndibolise inyanga ndakwazi ukunika imbodli buyise i-250 yabo xa kuphela isimantana yabo guy it's like la mentality isuka it's like yabo ipara it's like ngumuntu ngosono yabo abo ngosono mashishini ipara ngithathe phala ngqondo but uyayuza wena ayuza in a good way ipara lakwazi uthatha nefoni ndikutshintshe bayingqayise ngabona okay mina manthini mandizame ekuseni isithengisela iway ndike imali ngendlela right yabo ngoba ndakwazi communicate nabantu ndakwazi ubamekisa abanye akwazi uthini so namhlanje ungumachonisa wena machonisa namhlanje danisa yabona ibhotile hayi ndiyakuva out yam one more thing ne endifuna nje utsho ebantwini abantu bayakhala abantu abaninzi ba xa ubuya ngapha ya kuba nzima ngoku ufumana ispan mhlambe wena wenze kanjani because criminal record and all that mhlambe so that nomnye ohleli pha abone ba mhlambe angayizama na icebo lakho yo rodman yam hayi it's like dabava abantu bayakhala kunzima ya ukuthi fingerprints zilana mina nafumana ilakhi mina ngifuna uchiya ngiyabulela kuThixo namanyanga asekhaya yabona olet lapha na zange like iSpanish sifumana is like the grand ihlale eofisini ngingcofa ilaptop itation yabo iSpanish ndisifumana kuthiwa ize itation ngcoshwa ichumi yami yabo TRX ekuki Spanish cha kwena ngimjide besifunile kuye umjide ilithesho yabo yani khamze manje nimbuze bekusemfete lethesha umjide ke masiye mfete Spanish uphathi bank statement yakho ka okay mfethu phathi bekizene yakho ne-ID inyani inyani umjida apha thiwa apha ku 2022 qala kwampa ya ukuthiwa apha buzo yonke way yawo i5.5 izoba grand for wena yawo qho ngisimandana ithi hayi grand ave is like iwena ifike engqondweni le mara kuthiwa yonke way izolifundiswa apha no yabo dafumani like kanjalo is like zange ndilande ukulisebenza ba ulanda i-fingerprints kuthini yawo ya ithola kanjalo so wena esibani wafakwa ngumuntu ya lafakwa ngumuntu esibani zange bekujonga i-fingerprints that's why mhlambi kwabanye abantu bazojinga kwindawo ezofuna ukuze i-fingerprints yabo xa ubanje ubhekiwe kuzoba nzima uthatha kwezinye indawo ezijongwayo kuzo i-fingerprints ngoba kuzobona uyi-criminal mara lawo iyakwazi uklina lawo mara funeka uye ePitoli for yona yabo uyiklina khona okay one more thing yazi kwezi zinto akucinge wena umzekelo into yoba uhlala eDelft wa kwezi zinto eDelft kusanda kwenzeka lento ubuyithetha kunyaka opheleyo kanye and I'm not sure awucingi ba ke mhlambe noba mawuyitshintshe le ndawo mhlambe enye imini izothiwa nase siskuta okay kusachiwe even namhlanje nangona ingqondo yami ngokuphanga ngoba mina andiyazi into ne ba ubethule into wona kwathini yabo engalamini abethwa umjita is like the funele gown funele bekusekonje ntoni yabo ndifuna ngapha ngabantu bazi namazamba abantu babasithatha phi yabo alafonelwa ngalamini afika namajita khafuna ubiza ngegama biza sebafika bafobethu ugcwele itrans bona hey ndazokhwazwa apha kuse-eco xa ndiphuma ekusegcwele abantu etransini ndathi mfethu ngicela ungena apha kuma efletini mani andizokwazi uphuma mfethu hayi bofethu awundithembi ngoku mfethu awundithembi bona ndamfethu kusandobetha umuntu ndivayelayini namhlanje yabo nami suppose ndibethwe mhlawumbi sindiswe ziwe zam yabo beromthile kusengobani babethe ubani ntontontontonto bese mfethu abazi ababebenqaba ogaphi suba it's like yabo and thanks God bazange ndibazi yabo thanks God bangekhange ngibazi mhlawumbi benibazile bengazokwenza nto yabo but thanks God bazange yawo it's like ngoba umuntu xa ibuza kum noGhata babuze kusekwenze kanjani ndifike epolice like uringa ngami kuse-eco yo akhona it's like sinenja with 13 police umbuzo wabo qha wena ibingusi eframar xa ndabekela ipicture bakuze kuyabuka like yabukuze kanjani bayawubona nami lo line okay uyabona nami lo line okay nice
Sure. Mfethu ndicinga uba kodwa ngoku hayi sihlabele emgama mfondini and sawatya onke uyabona thena nje the fact that usicacisele the reason why ulapha. Mina mnganami amazwi nokunika wona mina kwelami icala. Qina mfowethu uyaba ubambelele kule ndlela uthathileyo. Uzohlala ujajwa ke kodwa ngabantu bazohlala besitsho uba besakubona usengilamntu onguwe because zinkulu izinto ozenzileyo maybruli xa usithatha usibeka kula life ophila kuyo ke mnganami yabo and andifuna uthi izinye izinto ezenzikile kipast ziyakwazi uphinda zibuye yabo mnganami ndicela xa zibuya face everything ebuya eza kuwe uya understand mnganami nditsho nami ngokule ndawo ndikuyo ndingumuntu otshintshileyo xa kunobuya into endandiyenze ngo-2007 ndibe ndiyazi ndandiyenzile kube kusithiwa ityala libuli ndizawuma phambi kwalo ndithi ndiyalivuma ndandilenzile I need to face the consequences you understand wena out to prove into yoba you are a real man indeed you will face the consequences and inale nto awuyenzile so mnganam ndithi ngoku ndifuna ukhe usinike akhona okanye ku-echo umncinci okhoyo pha ngaphandle osacinga ngola hlobo ucinga ngalo osafuna uba liphara okanye oliphara as we speak uyaunderstand osafuna ukwenza eza zinto wawuzenza ngeyiphi ingcebiso onothi umnike yona mntu akho ndlela pha machita akho life ayibupharini yeah okay nams like mhlambi ngaba kule ndlela bendikuyo ne adiziblame time yabo mara at least umuntu ozondibonisa ba ekuse into ethile uzofaka ibhandi yabo mara akho life upha imali ye rob ntonto nakwazi kwenza nix awunoyithenga itrans awunothini awunokwakha futhi ngayo kwa imali easy come easy go yabo so akho life even ngasetrongweni ufuna ba insizwe uthintini isibhera ube ibharo qha yabo makabe imurhu umlo qhapha yabo uzama ukwenza business ininzi kushushu ngoku thengise ithatha ichivita ugalela amanzi ufake eplastikini uvule nje ibusiness ngoba zininzi ibusiness apha yabo ungaboni mhlambi ubone yabo ulives uthatha imoto zabantu uthintini ufuna uba njengaye ngenxa yemamethi imncanye ethintini ayisosiphiwo sakho eso unesiphiwo sakho ba why uzeliwe utsho i-background yakho ukuthi ufuna ntoni yabo susifanisa nonye umuntu une reason yakho and you can do better ngale ndlela wena ushuye ngayo yabo you can do better yeah sure my brother uthena umbuzo zimbini qha mhlambe khawucacisele onye umuntu mhlambe njeba kusenza lento kumnanda phemini uyabo uthatha phansi abantu kwenzeka zonke ezo zinto uyadubula omnye mhlambe kwenzeka ba acishe onye xa kuleleyo kwenzeka ntoni kuwe okay axalele it's like zange zabuye zawe kumazindibuyeli mari ba it's like benikwazi ukwenza iwe ngoku yabo thatha itrans yomuntu esithintini sengayise ke ngalo ma 20 block kanye 10 game ngoba i20 10 5 trans yomuntu yabo thathe mar belala yabo mar bengalala obuhlayo ubuthongo yabo bengalala obuhlayo tho kwambaka wecango phandle yawo lembaleke ngikhimile nje ifiskerela hayi yabo ekuba ayingabohata na yabo kwalapha endleleni fike nami ngibhekabheke mhlambi yabo mhlambi ndlebe noba bengithathe ulizo izolo yabo it's like the way ndithetha ayiba izinto ziyabuye nangokune yabo nangone uyekileyo kwa izinto khona ngitsotsi engublacks xa manje namthathela iteki yakhe ka Adidas so leqhudela intswimpu yayi intsobulatik khana ilibele yabo ilibele kudala mos imalowe yangikhumbuze bengibe ku last week yangikhumbuze kusewa nothatha iteki yabo wena mfethu ithi yo kanti sacika no way xa besilahle phansi thetha is like siyalaha ngoku umjita seyichomi yami ngoku but ke umnye umuntu bengasoza buye ngolahla uyayibona we ngenda kuva utham yabo xa ngoku umjita dayijonga leyo iringa ithi kuse blacks ngoku ndikopole nayo kangaka isikhathi is like uzothetha lo ngambeka ayo ngangcisha wena ndibe nawo uvana abantu bakubuza ngicisha wena uthi ha mfethu abozi weza ngoko mfethu ngothi grand ngibona it's like dadibana nafuthi yabona nge time lethatha phansi yabo time sadibana nayo phansi it's like isathi xhofu kumxathi xila time ayindazi la time yabo thatha telefone yayo la time yabo ne wallet yayo akuseqanda igrand akusedingi ndihlale nayo la time ndimlanduke yabo zinto zakudala ya by time sorry man yabo asikis time yami uyabona kwabo usakwazi ukwenza kanjalo ise into enhle ise
inhlanhla leyo kuwe ukho abo ungakwazi ukuyichinja into seyenzekela mhlawumbe wadlula emhlabeni kwathini kodwa abakhona abantu bakokwabo abayaziyo lonto leyo mhlawumbe ungathini message onoyidlulisa nje yokugqibela nje mhlawumbe ebantwini abanjalo abasakhathazekileyo sizenzo zakho wawuzenza kudala. Sure. Ngiyaxolisa. It's like yabuka ukukhulu kanye yayi-peer pressure kanye yayintoni mara ngoku ndi-sober minded ngoku anishaya aniseli yawo cela uxolo ukuba nakukhathaza banukukhathaze nini ngicela uxolo yawo cela uxolo ngoku anophinda i-past is like i-repeat yawo ndingumuntu ogrand ngoku ozitheshelayo oziqhubela isikuta sakhe yawo. Yeah. Okay. All right. Ndiyokunikela Lizo emva kwale yokugqibela. If ngomso unganikwa i-responsibility enjengalena kuthiwe hlala camgo president nawe unikwiwe ke ngoku i-chance yoba tshintsha intwana ezangenayo yintoni le what's the one thing onoyenza to change lento yenzekayo yentwana ezingamameliyo? Okay. Ungenza ntoni? Ndigenza ntoni Ronman yami? I-activities yaphekasa azikho i-activities esikhipha abantwana busy ubuye esigela uyabhoreka esigela it's like ubuye esigela uhlale kunini uyabhoreka kulapho ukucinga khona izinto kanti okay mayabo makwiki it's like yabo activities kubeke yabo team yebhola i-cricket zokuzinto it's like kulinywe yabo it's like yabo abafuna ulima yabo balime abafuna uact kubekho nje iprogram ezininzi usichuzele ngokwakho ba mina okay mina ngathi ndifita pha eculeni yabo manje eculeni ndifita kwi-acting manje ki-acting yabo it's like kuvuleke yabo it's like yabo kuvuleke amathuba amaninzi for abantu ukuthi basipane futhi yabo nemisebenzi emininzi ivula imisebenzi emininzi. Okay ke mnganami no ndikubambile mna ndindakuva mna ekho ndicinga uba masiqukumbele kaloku mntakwethu ngolihlobo noko wabeke acaca amazwi mna ndiyabulela ngendlela othe izinto waziphatha ngayo mntakwethu ndiphinde ndithi siyabulela ngoba uziphe ithuba wazofika apha kulo mzi wakwa-New Wave mfethu wasiphathela i-episode emnandi kangaka ndithi ngolo hlobo mntakwethu camakho bantakwethu masibe seyivala ke ngolo hlobo ke incwadi ka-ekho kabafowethu bimnandi kakhulu yeyi ibingufan dem wasekati beyisusa kakhulu ekasi but ke now izinto zitshintshile i-out egrand asaphakamisi nesandla ebantwini yonke into yenzeka ngendlela right bafethu masibe seyivala ngolo hlobo nikhumbule ke benihleli noLizo kangangani umkade uncweni ijolo umphangomo qengeba mtshana ithole lo mthwakazi ngaphi le Defreyk ilali zasemgqukwebe ke phaya kulomzi walapha eNew Wave seyivala ngolo hlobo ukhumbule kuthiwa inspirational educational conversational iniyeke lo way mocha siyaphuma kanjalo mocha never end. It's inspirational, yeah, educational, conversational, yeah.